Ka geutanyoe asfala safilin ma'a syayatin. Lam nuraka nyang paling yub beserta syaitan. Wa yahrumu wat'u zaujatihi bihadrati ajnabiyyin. Nyoe keu geutanyoe ureueng agam. Dan haramlah menggauli istrinya di hadapan laki-laki yang lain. Ha? Ataupun di hadapan perempuan yang lain. Hanya peurumoh droe, tetapi hana jikeu gob. Eh? Hanjeuet. Bèk neueu taeu nyoe taeu bak bandara na lagèe. Hanya jika keubeue dum. Ah, biasa ai gob, ya. Meugeutanyoe masalah muanaqah. Taneuk beurangkat ai muanaqah muwawa basa geutanyoe. Po cipika cipiki keu murah, ya. Eh? Ah, hana masalah. Bak talak peurumoh tacôm neujak, meunyoe inan sang hana that masalah. Tapi nyoe kon nyan. Eh? Ka lewat. Ka itak bulèe ateueng ikeue gob. Nyang ka kon. Nyang ka kon nyan adak ngon peurumoh droe, peue urusan teuma ilôn peurumoh droe. Ah, neujok, jok, ci bagi-bagi nyan bèk tuwoe. Ha, ci bagi ju. Saboh treuk tinggai kon. Eh? Oh, ilôn peurumoh droe lôn. Adak peurumoh droe teuh hanjeuet ikeue gob. Hanjeuet. Jadi geutanyoe beusenda gurôe ngon peurumoh teuh ikeue gob lam kawan ramé, hanjeuet. Hanjeuet, ya. Ka i Blang Padang geutanyoe. Enteuk droe peurumoh surat nikah. Enteuk droe leubeh hanjeuet cit. Na hareuem, hareuem. Pakon? Sabab ata lagèe nyan hanjeuet dikeue gob. Nyan ka. Ataupun kan ikeue ureueng agam laén tajimak peurumoh teuh, ataupun geutanyoe, apa, beusenda tacôm-côm peurumoh teuh. Ikeue ureueng inong. Ajnabi ureueng inong laén. Hanjeuet cit. Ataupun geutanyoe na peuet boh peurumoh teuh. Tapeusaho lam saboh kama, tajimak mampeuet ih. Ikeue hanjeuet cit nyan. Hanjeuet cit. Bèk meuleumo that geutanyoe. Bèk meuleumo that nan. Iji na tata krama meujimak lam Islam. Uyueb geupeugah tu. Eh, uyueb. Nyang kira-kira nyoe lé tabeuet nyoe, nyoe neumeukawen lhèe buleuen treuk, neupeubagah aju keudeh. Peucepat aju. Gét tatakjil boh zakeuet, tapo ai boh fitrah, kan jeuet hana peue. Ka kan? Ka. Nyang kampung. Berarti meunyoe geutanyoe na dua boh peurumoh teuh, walaupun hai meupaké, ha, geutanyoe na sip-sip, nah. Ha, na doa droe takheun aman mandum. Mampeuet boh jeuet meusaho. Malah watèe meulahirkan inong nyang keulhèe, ha, jak ba bu lé inong nyang phôn. Adak trok tingkat nyan, nyang ata nyan hanjeuet meusaho-saho. Hanjeuet. Nyan ka. Wa yustahabbu lil mujami'i ay yabda'a bismillahi ta'ala. Wa yaqra'u qul huwallahu ahad awwalan, wa yukabbiru wa la yuhallilu. Disunatkan bagi orang yang berjima. Ureueng meujima. Ay yabda'a, bahwa dimulai ia dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Phôn, cit geuyue tueng seubayang ilèe, ha? Ha, peugleh droe-droe, seukat igoe-igoe, ya, inong lagèe nyan cit. Peugleh lah. Nyan ka. Dia tatu seubayang, tamulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Ha. Wa yaqra'u qul huwallahu ahad awwalan. Takheun qul huwallahu ahad, mah na geupeugah padub goe nyoe, berarti paleng kureueng sigoe. Nyan bèk meugama. Kadang pi meurumpok droeneuh adék meutuwah linto droeneuh saleh. Hai peue tahlil droeneuh nyoe? Peue Samadiyah nyoe? Nyoe kon Samadiyah, kon Samadiyah keuh. Kan pikiran di ureueng inong ka paloe lakoe droe ka Samadiyah malam-malam phon. Kon Samadiyah. Taawali dengan bismillah, kemudian qul huwallahu ahad, kemudian Allahu akbar. Wala yuhallilu, bèk tatahlil, hana kheun la ilaha illallah. Tahlil nyang kheun la ilaha illallah. Bak geutanyoe biasa kheun nyan Samadiyah. Meunyoe idéh Jawa tahlil. Man beudôh peuté mumang-mumang, tahlil nyan budaya Hindu. Ka pungo. Hai peue pasai budaya Hindu, pane awak Hindu kheun la ilaha illallah. Kan? Baik Wahabi, baik cucoe Wahabi lagèe nyan cit. Tahlil nyan budaya Hindu, Hindu teuh. Memang ka kaprak aju. Tahlil kan takheun la ilaha illallah. Lam meujimak hana geuyue kheun la ilaha illallah. Tapi qul huwallahu ahad ngon Allahu akbar. Ya. Wa yaqulu bismillahil aliyil azim. Bismillahil aliyil azim. Allahumma ij'al nutfata dzurriyyatan thayyibatan in kunta qaddarta ay an takhruja min dzalika fi sulbi. Takheun lom nyan. Nyang tuléh nyang malam nyoe beujeuet. Meunyoe hana tuléh lé droeneuh, jok keu linto singoh. Hah? Ya, nyoe takheun peureulèe aneuk nyang saleh kah? Peureulèe aneuk nyang saleh sinoe kon ka tamulai lé. Nyoe bèk lheueh gèt paléh kiban cara meusaleh. Pane ya. Ya. Jadi, lheueh takheun bismillahirrahmanirrahim, takheun qul huwallahu ahad, kemudian takheun bismillahil aliyil azim, Allahumma ij'al nutfata dzurriyyatan thayyibah in kunta qaddarta an takhruja dzalika min sulbi. Ya Allah, jadikan olehmu nutfah, sperma, air mani keturunan yang baik. In kunta qaddarta, jika engkau takdirkan keluar demikian nutfah daripada sulbiku. Ya Allah, meunyoe ka neutakdir lé droeneuh, nutfah mani lôn iteubiet nyoe itamong lam rahim ureueng inong lôn nyoe jeuet keu aneuk, neubi beujeuet keu aneuk nyang gèt. Nyang sinan ka tamulai. Sinan ka tamulai. Kon watèe phon tajak jok sikula min, kon sideh ka tamulai lé. Brat ata nyoe bèk pike meunan-meunan droeneuh aneuk peusaleh aneuk teuh. Sang-sang jeuet meunan-meunan nyoe cara peusaleh ureueng kon. Jadi sideh ka tamulai. Nyan ka. Na payah taulang lom doa nyan? Payah ulang. Kon maka na rekaman kah? Bèk tajam lôn kheun. Ha. Ya, jadi, sunat watèe geutanyoe meujimak, takheun bismillahirrahmanirrahim. Ka. Nyang keudua, lian lheueh takheun bismillahirrahmanirrahim, takheun qul huwallahu ahad. Lian Allahu akbar. Lian, bismillahil aliyil azim. Allahumma ij'al nutfata dzurriyyatan thayyibah in kunta qaddarta an takhruja dzalika min sulbi. Ha. Nyan baru adegan demi adegan laju. Nyan teuseurah. An bena peugah lom mata nyan. Pula peurunoe nyang ka lagèe tapeurunoe iték meulangue lam ie. Hana payah peurunoe lé. Ha, peureulèe seucara detail, ha, bloe kitab Jawoe, huköm jimak. Kiban cara geutanyoe meujimak dalam Islam. Nyan ka. Wa qala alaihi salam, "Lau anna ahadukum idza ata ahlihi qala, Allahumma jannibni, Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana fima razaqtana, ma razaqtana, Fa in kana bainahuma waladun lam yadurruhu syaitanu. Wa qala alaihi salam, telah bersabda Nabi alaihi salam, Rasulullah, Nabi geutanyoe, peugah Nabi geutanyoe, "Lau anna ahadakum," jikalau bahwa salah seorang kamu, "iza ata ahlahu," apabila menggauli istrinya, geutanyoe ureueng agam, apabila taneuk gauli istri geutanyoe takheun, "Allahumma jannibni syaitana wa jannibi syaitana ma razaqtana." Ha, ya Allah, ha. Allahumma, ya Allah, jauhkanlah akanku akan syaitan, wa jannibi syaitana, dan jauh olehmu akan syaitan, ma razaqtana, ha, kepada apa yang telah Engkau rezekikan akan kami. Fa in kana bainahuma waladun, maka apabila na di antara keduanya itu seorang anak, lam yadurruhu, hana dipeumudarat akan aneuk nyan lé syaitan. Nyan meunyoe na tabaca doa nyan lé geutanyoe, nyan aneuk geutanyoe hana keunong sawan, hai ganggu lé syaitan. Meunyoe hana ka keuh payah rajah sawan sabe aneuk teuh. Eh? Meunyoe hana tarajah sawan aneuk teuh, enteuk rayeuk teunggi-nggi. Ha? Ci neueu meuri ju ka. Padahai ka jeuet keu tokoh. Meuri ju hana meuuban. Ulok-ulok ini tu padahai cit hana geurajah sawan lé mai. Ya? Hana geurajah sawan. Jadi, nyak bèk payah rajah sawan nyoe tanyoe ju mulai. Ya, ka. Wa idza qarabta minal inzali. Apabila engkau telah dekat mengeluarkan mani, geutanyoe ureueng agam. Nyang kena perasaan droe geutanyoe karab inzal, karab iteubiet sperma geutanyoe. Faqul fi nafsika, takheun lam até teuh. Wa taharraka syafataika, beumeugrak lidah geutanyoe. Peue takheun? Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyaran faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadiran. Nyan doa nyang takheun lé geutanyoe ureueng agam. Ya? Doa nyang takheun. Wa yanharifu anil qiblati. Dan orang yang berjima nyan berpaling daripada arah kiblat. Bèk enteuk tameujima meuhadap kiblat. Eh? Bèk meuhadap kiblat. Ya, meunan nyoe. Eh? Nyoe kan kiblat itu nyoe, bang, ya. Bèk meuhadap kiblat. Beupaleng daripada meuhadap kiblat. Nah, wala yastaqbiluha, dan jangan menghadap akan kiblat, bil wiqa'i, pada waktu jima. Pakon? Ikraman lil qiblati, karena menghormati arah kiblat. Tahormati arah kiblat. Ya. Wal yughaddi nafsahu wa ahlahu bisaubin. Dan hendaklah suami menutup dirinya dan istrinya dengan kain. Ha, nanti ada meujima, bèk teulanjang bulat. Geupeugah cit nyoe lam kitab laén, lam ija krông, saboh ija krông dua teungoh peurumoh tu. Lagèe nyan. Nyoe kan ben peugah, oh, meunan tu babah lagèe babah rot. Kiban lôn peugah nyoe huköm, lôn peugah kiban lôn ibarat cara laén tu hana muphom. Hah? Walaupun meunyoe peuratah jameun kan na keuleumbu kan gèt meutoh ata dara barô jameun inoe kan ka teuhah idéh. Adak teukeudi lam keuleumbu lagèe nyan, lam ija krông. Tikèe ija krông dua tu. Ya, meunan, nyan meunyoe peureulèe, aneuk geutanyoe beusaleh, aneuk inong geutanyoe beusalihah. Nyan ka. Wa alla tasuma ay tatawwu'an ghaira Arafah wa Asyura illa bi iznihi. Dan tidak boleh istri berpuasa sunat, ya, selain puasa Arafah dan Asyura, kecuali dengan izinnya suami. Droeneuh nyang inong-inong neuneuk puasa Senin Kemis. Neuneuk puasa Rajab. Neuneuk puasa Syakban. Puasa sunat hanjeuet neupuasa apabila hana izin suami, keucuali dua boh puasa. Puasa Asyura dan puasa Arafah. Arafah nyang teuh, nyang karab thon. Nyoe nyan hana payah izin geutanyoe. Tapi meunyoe puasa Senin Kemis, ureueng inong nyan hanjeuet puasa meunyoe hana izin suami, payah lakée izin. Neupeuizin lôn puasa singoh. Ha, kan? Na ureueng agam nyang tham peurumoh puasa. Hana teuntée hai. Hana teuntée, ka, meunoe teubam. Ka droe geubeusoe doe, peurumoh geubeusoe doe. Na jih kadang lagée nyan. Tapi bék, geutanyoe bék. Ka han ék tapeubuet geutanyoe bah geupeubuet lé peurumoh. Tabi keuseumpatan puasa uroe Hamèh, puasa uroe Senin, puasa putéh ikheun, puasa hari putéh peue jibai ikheun. Ha, awai-awai buleuen kah? Awai buleuen puasa. Ha, nyan sehat tu. Ha, sigoe le tapuasa. Ha, adak teukeudi na tapajoh riba-riba hana that meuri raya pruet tu. Ata keunan nyang puasa Senin Kemis, ha, meudoa saleh that. Padahai kon bék meuri raya pruet ngon pajoh riba. Ha, nyan urusan gob. Lanjut azan geutanyoe lagée nyang keu gob. Ha, kan? Ka. Ka. Nyoe geupaksa droe lé ureueng inong puasa. Adak hana izin pih kupuasa ilôn. Ya. Wa in fa'alat ja'at wa 'atashat wa la yuqbalu shaumu minha. Geupaksa droe ureueng inong geupuasa. Suami hana izin. Nyang kiban ureueng inong nyan, nyan ureueng inong ja'at wa 'atashat, gobnyan deuk dan grah, wa la yuqbalu shaumu minha, tidak diterimakan puasa daripada isteri. Apa? Deuk ngon grah mantong nyan. Allah Taala hana teurimong puasa. Ya, entah. Wa alla takhruja min baitiha illa biiznihi. Dan isteri tidak boleh keluar daripada rumahnya isteri kecuali dengan izinnya suami. Hanjeuet jak u kantô. Hanjeuet jak u kantô. Hanjeuet jak u keudè. Hanjeuet jak saho nan mantong peurumoh. Peurumoh duek i rumoh inan. Nanti geutanyoe tamita peurumoh neu bèk seumaloe, bèk pusa bak tapak kuajak. Hanjeuet. Nyoe kan ka brat uroe nyoe meunyoe tapeugah ata nyan. Nyang keujeuet lagèe lôn peugah bunoe. Antara tameukawen geutanyoe hanjeuet meunyoe hana izin geutanyoe. Bèk geutanyoe tameukawen peurumoh geutanyoe dokto spesialis. Cuma ka lanjut umu bacut, hana soe meukawen, tameukawen geutanyoe. Bèk sampai ente tameukawen lé geutanyoe tidak boleh keluar rumah. Saya kepala keluarga. Ente ka saleh that. Boh glu sia. Taingat dum na abéh péng gob. Watèe dilantik jih keu dokto sumpah jabatan. Ya? Bèk kaku geutanyoe. Lôn kepala keluarga, hai ka beutôi. Meunyoe droen kepala keluarga, keupeue neumeukawen ngon dokto? Ka hana mita ngon ureueng ngeut, mantong nyang jeuet peungeut lé droen. Kan sijai ureueng inong peumeucéh ngon dokto, meunyoe ka ngon nyan droen pih hanjeuet. Nyan ka meuzalimi peurumoh teuh. Huköm dasar teutap hanjeuet, kecuali deungon na izin lé suami. Maka geutanyoe beubijak. Peurumoh geutanyoe guru kiban bèk teubiet rumoh. Kiban bèk teubiet rumoh. Guru mengajar. Kecuali tapeugah dayah gelong. Buka sikula aju. Cuma ilôn peurumoh lôn kon guru. Mengajar aju sinan. Jadi bèk kaku tanyoe, peugah bèk kaku. Ha, kan? Fa in fa'alat kharajat bighairi iznihi la'anathul malaikatu, ay malaikatul sama'i wal ardi wa malaikatur rahmati wa malaikatul azabi, hatta tatuba marati au tarji'a ila baitihi. Apabila iteubiet ureueng inong, ha, iteubiet deungon hana izin suami, iteubiet. Ijak ho nyang galak laju. Suami hana izin. Nyang kiban teuma? La'anathal malaikatu, geulaknat lé malaikat langét dan malaikat bumoe dan malaikat rahmat dan malaikat azab. Malaikat nyang na i langét, malaikat nyang na i bumoe, malaikat rahmat, malaikat azab, nyoe geulaknat si inong nyoe. Ha? Nyoe si inong iteubiet hana izin, ijak keudeh u Meulaboh, ijak keudeh u Langsa. Nyan ureueng inong nyan hanjeuet kasar jamak. Hanjeuet. Hanjeuet jamak kasar. Sebab iteubiet maksiet. Hana izin suami. Na izin suami, ijak cit. Ureueng inong nyang musafir hana mahram hanjeuet. Hanjeuet jamak kasar, sebab hana mahram. Nyan meunyoe tapeugah inoe ka brat laju ngon awak nyoe nyang bagian peureulée, apa dah, gender. Ha? Hanjeuet. Ya umrah sunat ureueng inong nyan hanjeuet cit. Haji sunat, meunyoe hana mahram hanjeuet jak. Ya, aju ya umrah, ladôm gohlom habéh idah ka geupeutak ya umrah. Ya, meuninggai linto, barô 2 buleuen. Ureueng inong meuninggai suami, 4 buleuen jih. Duek i rumoh inan, mulazamatul bait. Hanjeuet jak saho. Hanjeuet jak saho. Duek i rumoh inan. Barô gohlom habéh idah, ka jak umrah. Hanjeuet nyan. Hah? Nyan jih nyan ingat. Bèk neueu keu gob. Keudroe teuh mantong gob hai tauroh inoe. Hah? I gob na kitab droe. Inoe kitab droe teuh. Ya? Ha, bèk nyang tabeuet kitab nyoe, teutamai ka kitab laén. Ha? Ya, nyan ingat, ya inong-inong. Neupaksa neuteubiet. Nyan droe nusyuz. Ureueng inong nusyuz. Nyan hana wajéb nafakah, gugur nafakah, gugur woe bayoh, woe giliran. Ha? Neujak ba bak hakim, italeuek lé hakim. Woi, peugah mai. Sudah diceraikan oleh hakim. Mangat that cerai-cerai gob di hakim nyan. Tanyong ilèe beujeulaih-jeulaih. Hanjeuet barang kaho, Teungku. Ka meukawen ureueng laén, bèk, bèk. Meunyoe hana jeuet neupasah, hanjeuet meukawen ureueng agam, meukawen meuzina. Nyoe rayeuk efek. Ureueng inong jeuet geupasah linto geuh. Hah? Apabila linto han ék geubi nafakah, han ék geubi bu keudroe nyoe. Ha. Ureueng agam wajéb bi nafakah keu peurumoh. Keucuali peurumoh nyan nusyuz. Ha. Resiko ureueng nyang nusyuz kiban? Tidak boleh pasah. Hana hak pasah. Maka geutanyoe beuhati-hati geutanyoe. Peureulèe mandua tajak beuet. Ureueng agam beu geujak beuet, ureueng inong beu geujak beuet. Nyang geutu'oh. Nyan ka. Jadi, ureueng inong nyang teubiet daripada rumoh hana idhin suami, neulaknat lé malaikat langét, malaikat bumoe, malaikat rahmat dan malaikat azeueb, sehingga geuhnyan geutobat. Tobat. Au tarji'a ila baitihi, ataupun woe rumoh suami lom. Nyan. Ka. Wa in kana zauju zaliman bi man'i khurujiha. Walaupun nalah suami itu yang zalim, ureuëng nyang zalim deungon geujak sebab meunegah, melarang keluarnya isteri. Cit geutham keudroe geuh, hana mampu geutham. Hanjeuet teubiet, meugawa hanjeuet jak. Akhé duek keudroe na. Kiban teupeugah teuma. Nyang geujok lé yah, hana tem buat nyang galak droeneuh. Nyang geujok lé ma lé yah jameun hana tatueng, hana ganteng. Meureumpok tuboh gantang. Apa? Resiko. Resiko. Nyang keu lôn peugah sigoe treuk. Nyoe ka adék lôn nyang agam-agam lé. Nyoe ka lôn peugah siat awai. Meunyoe neutanyong bak lôn. Meunyoe hana seunang ureuëng chik agam neuh, leubeh-leubeh mak neuh, bék neumeukawen. Nyang inong lagée nyan cit. 99% biasa bahagia. Peue aneuëk agam, peue aneuëk dara, peue aneuëk agam, meunyoe lam peukawinan jih seunang ureuëng chik. Hai na cit nyang geujok lé ureuëng chik geutanyoe cre, na cit. Tapi nyang umum jih bahagia geutanyoe. Neupeurasa lah singoh. Meunyoe mak droeneuh seunang até keu peurumoh droeneuh, watée geujak treb geuduek. Watée neuwoe hana neupuwoe peurumoh geutanyong. Nyang tanda peue mak geutanyoe sayang keu peurumoh geutanyoe. Na lhée goe tawoe, dua goe tawoe, meusigoe hana tapuwoe, cap hana tapuwoe, geutanyong ju. Pakon hana tapuwoe mak aneuk miet? Nyang peue, lagée nyan sayang keu peurumoh geutanyoe. Tapi meunyoe hana galak keu peurumoh geutanyoe, nyoe lé woe ju, bu meukarat that tawoe. Tadong meulhée malam inoe padahai kon keu peurumoh geutanyoe beureugen geuh. Nyan carông-carông geutanyoe. Nyang peutama cit meunan teutamita jodoh geutanyoe beusinkron adat jih. Tapulang laju bak mak tadi walakée, tadi mita. Tapi keu hai kab bak geutanyoe inoe, hase ka. Hase peue lom geutanyoe mak tinggai gampông, papa lé tinggai gampông ni na geutanyoe. Geutanyoe pi meurumpok sinoe kangen awak Australia, hanjeuet keu bahasa Inggris. Ha? Pani tu, kamoe rot nyan laju. Ha? Ho ayu, ho si ayu pike keu nyan. Hoi, ka jau blang bah. Ho ayu, ka jau blang. Ha, bohong, ka jau blang. Ya, ka. Fa in kharajat bi iznihi, fa muktafiyatun fi hai'atin rasatin tatlubul mawadhi'al khaliyati. Apabila iteubiet lé ureuëng inong nyoe deungon izin suami, maka harus dengan cara menyembunyi dalam bentuk ureuëng nyang leumoh. Dituntut akan tempat yang sunyi, bék ijak jalan-jalan rayeuk, dan jangan melalui pasar-pasar. Ha, muhtarizatan, ha, dengan menjaga daripada mendengar oleh orang laki-laki yang tidak dikenal akan suaranya, ataupun diketahui akannya si perempuan dengan bentuk tubuhnya. Jadi meunoe, nyan nyang na tanyoe Yaman. Geuizin lé suami geutanyoe. Tateubiet. Nyan tateubiet geutanyoe bék meuri aneuk muda geutanyoe, aneuk gadis. Han geubi nampak geutanyoe ureuëng aneuk-aneuk teungoh gadis. Kan? Nyan keuh hakikat sibak ulée geutanyoe. Sehingga geuyue jak jalan-jalan nyang ubit nyang hana lewat ureuëng. Geuyue jak bak rot jalan, geutumpu jalan nyang ureuëng hana ituri geutanyoe ataupun hana iteupeue nyan beuntuk tuboh geutanyoe. Bék teujadi fitnah. Nyan Yaman nyang na lagée nyan. Di Tarim. Yaman nyan khusus na pasar, pasai ureuëng inong, cit ureuëng inong mandum. Ilôn meuheuet lôn neujak sigoe Yaman, tapi sang adat tajak u Yaman nyan keunah, pih tamong geutanyoe pasai ureuëng inong. Hah? Dum nan teujaga. Ha, dum nan teujaga ureuëng inong Yaman, tapi kon mandum Yaman. Bak Yaman Habib Umar nyoe. Lagée nyan teujaga. Mungken na ureuëng nyoe nyang puasa baroesa lôn deungoe na nyang jak u Yaman. Nyan, geutanyoe kan kon meunan. Ya, nyang peutama bak geutanyoe ureuëng agam. Ladôm ureuëng agam pih malée geumiyueb ureuëng inong hana lagak. Ya? Ha, padahai pakaian ureuëng inong ka beutôi seucara syariat. Tapi karena agam hana agama, peureulée gobnyan beukeutat bajée peurumoh. Keuneuk peuturi tu. Silop ibu mayang cingklot. Bibi peubeulagée muloh pok jang. Hai peuleumah bak gob, peuleumah tari bak gob. Nyan lakoe dayus. Dayus. Sehingga meunyoe peurumoh droe geuleukhue bacut, meukawen saboh treuk watée gobnyan ka jeuet keu peujabat, bék minder dan keumah taba. Nyan jih si jatah meunoe, jeuet keu kunci tangen lah. Meunyoe ngon Honda, jeuet kunci Honda, hana jak soe dong inan bak Honda. Hana jeuet ba bak gob. Peurumoh geutanyoe kon tu peurumoh peuleumah-peuleumah bak gob. Peurumoh geutanyoe keu geutanyoe. Eh? Peue teuba teuma? Oh, nyang geuturi lé Pak Gubernur. Nyang geuturi lé Pak nyoe, Pak jéh, peue Pak? Pak, Pak. Hana peureulée. Eh? Ada geuturi that keuh, hai geubi syafaat cit. Peue ban ka meurumpok ngon peujabat, peurumoh geutanyoe ka na jaminan tamong syeuruga. Hana peue ilham geutanyoe. Ilôn hana lôn libatkan ureuëng inong lôn, nyan. Hana lôn libatkan lôn. Kecuali meuseu trok jamé ureuëng inong Malaysia geupeugah mau ketemu, mau jumpa Umi. Lôn ba. Eh? Kunjungan ibu nyoe ibu jih. Hana teulibat ilôn mi siat lôn. Geujua, meunyoe na beureukan ibu kisi, biasa gobnyan ho ka umi, payah beuet. Ka keuh, neupeugah droe juga. Meunyoe keudroe hana neupeugah. Bék maju that jih peurumoh geutanyoe. Sehingga ka maju peurumoh ngon geutanyoe. Ya, bék brat-brat that, ka? Jadi meunan deh. Maka ka beutôi nyang lagée pakai cadar lagée nyoe, nyang ka beutôi. Nyan keulip kon ét pas, 12 pas. Ureuëng inong pakai pakaian hitam, pakai cadar, nyan 12 pas. Ha, kon pas, kon ét pas, 12 pas. Ha. Ka beutôi that pakaian lagée nyan. Bék ni deungoe ikheun lé gob peue. Ninja. Putra, ninja, eh? Ikheun-ikheun keudeh. Bék na deungoe awak-awak nyoe meunoe awak peue, liberal peugah, tidak perlu menutup, peue, teuma dak tapakai jilbab. Meunyoe até hana gét, ka hana jikeubuet cit. Hana gét até geutanyoe hana desya gob. Droe teusagai desya. Tapi meunyoe hana tatôb, até hana tatôb geutanyoe. Brok até, droe desya. Watée hana tatôb aurat, geutanyoe desya. Gob-gob desya. Hai, hana mungken. Hai, ka teunyoe keuh, hai. Oh, ya. Meumasalah. Ha, maka ka beutôi tôb aurat. Ha, ka beutôi. Ha, ka? Ha, ka. Wa ulima min dzalika mazkuru annahu yajibu wujuban mutaakkidan alal mar'ati an tataharra ridha zaujiha wa tajtaniba sukhtahu. Dan diketahuikan daripada demikian keterangan yang telah disebutkan, bahwa sungguhnya wajib, akan sebagai wajib yang muakkad, yang dikuatkan terhadap perempuan, bahwa dilum-lum, mencari-cari si perempuan nyoe akan ridhanya suami dan menjauhi perempuan nyoe akan kemarahannya suami semaksimal mungkin. Nyan keuh nyang tujuan jih, mandum ureuëng inong nyoe geumita cara geulum-lum, kiban cara gobnyan beuridha suami gobnyan, geupeujiôh daripada keumarahan suami. Nyan nyang inti jih. Tapi, lé ureueng inong pun wajéb geutaát suami, na batas. Meunyoe hana meunentang ngon syariat. La ta'ata li makhluqin fi maksiatillah. Tidak boleh taat kepada makhluk apabila maksiat kepada Allah. Droeneuh pakai pakaian syar'i, teuka linto droeneuh beupakaian keutat. Nyan hana wajéb patéh. Nyan hana wajéb patéh. Ha. Nyan lé geutanyoe ureueng agam, lé geutanyoe yah, teumasok bak nyan tapeugah, teujak calon meulintèe teujak peugah, ya, ijak bak geutanyoe, tapeugah ata nyan. Bèk hana jeuet peugah ata nyan sabab le iba ruti kalem. Phon kon ka si sogok. Peugah. Peugah, "Ilôn meunoe, lôn didik aneuk lôn, lagèe nyoe lôn berpakaian." Eh? Ha, kadang cit ka neutuléh lé Allah droen jeuet keu jodoh aneuk lôn, aneuk meutuwah. Ha, neujaga. Peugah ju bèk sampai bak droe kubi ateueh haleuen, trok bak kah ka bi ateueh haleuen, peugah ata nyan. Pakaian nyang isôk lé aneuk lôn göt, bèk tajeuet keu peurumoh droeneuh. Eh? Ka peue, pakaian hana beutôi. Nyan jeuet tapeugah hana peue, nyan hana kira mengatur, peue, hana kira mertua mencampuri urusan rumah tangga, ha? Aneuk hana meunyoe ata nyan. Phon kon jeuet tapeugah. Ah, ka? Ya, wallahu a'lam. Na pertanyaan? Ya? 849 ribèe. Di that ko, kadang tajam-tajam that jak jaleng kadang. Bèk tajam-tajam that di jak, ha meurupo. Bacut-bacut ijak. Bacut-bacut, bacut-bacut ijak. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bacut tu, bunoe ka lheueh teusimak dari awai sampai akhé. Nyoe mengenai masalah nusyuz. Ya. Jadi na kejadian ataupun nyoe kenyataan takalon bak antara suami isteri. Kejadian jih meunoe. Bak siuroe, di peurumoh geulakèe bak suami geuyue bloe bajèe. Sehingga watèe geulakèe lé peurumoh, di suami hana terpenuhi ata nyan. Dalam hana terpenuhi ata nyan, ka malam di suami ka meuhajat. Sehingga watèe ka meuhajat suami, di ureueng inong ataupun peurumoh hana geujok ata nyan, geupeulikot geujok punggong tu. Nyoe hukôm jih pakriban terhadap ureueng inong nyan tu ataupun dengan suaminya nyang jih lakèe tu penjelasan jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi, termasuk kewajiban geutanyoe linto, termasuk payah tabloe pakaian. Nyan takalon meuseu bak nanggroe nyan nanggroe leupie jih, sehingga payah bloe bajèe jaket. Meuseu ka meuadat di teumpat nyan sithon dua goe gantoe pakaian peurumoh. Gantoe. Ha, kan? Gantoe. Hana geubi nyan tulak hanjeuet cit. Pasah laju. Eh? Hanjeuet cit untuk menolak karena hana neubloe pakaian keu lôn, hana kubi. Hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Ha, kan? Gohlom ék geubloe. Eh? Gohlom ék geubloe. Ya. Ya, ka, ya. Kemudian nyoe na pertanyaan tertulis. Apa hukum seorang santri dayah dalam mengambil upah daripada mengurus jenazah atau mayat orang kampung? Nyoe hana meutreh keu ureueng dayah teungku nyoe. Masalah tajhid mayit. Urusan peureulèe kifayah jeuet cok ongkoh. Jeuet tueng upah. Ha? Peureulèe kifayah, peureulèe nyang peuwajéb di ateueh mandum ureueng Islam. Sidroe peubuet teulepas. Tapi teuntang peureulée kifayah nyan jeuet cok upah. Taseumanoe manyét jeuet tacok. Eh? Tabeuet bak kubu jeuet. Eh? Taseumayang jeuet. Jeuet, kon wajéb. Cuma meunyoe neutanyong bak lôn, lé geutanyoe nyang seumanoe manyét nyoe, bék tacok ongkoh. Kan? Taseumanoe manyét, tapeugafan manyét, taseumayang manyét, bék tacok ongkoh. Walaupun nyoe tacok jeuet. Lagée seumeubeuet, jeuet cok ongkoh seumeubeuet jeuet. Tapi bék tacok. Bék tacok. Ya, kan? Bék tacok. Geujok, yeh laén cerita. Nyan ka geumeuseudeukah, sabab hana doa tulak seudeukah, hana doa teurimong seudeukah. Hah? Ka geujok, tacok. Hah? Geujok, tacok. Tapi bék peugah keu nyan, maka ilong cukôp, ilong lôn peugah aju. Teuleupah, treuk ilong biasa nyoe geumeuseudeukah. Enteuk lheueh lôn seumeubeuet, geumeuseudeukah keu lôn lé Teungku Mazhar. Tapi lôn peugah bak droeneuh, meuseu jak peugét sigoe pertemuan 300 ribée, hai lôn. Masalah ureuëng jok bék 300 ribée, 300 juta pih jeuet, han pungo kuto teuba. Tapi jak peugét barong bak sigoe isi pengajian 300 ribée, 500 ribée. Ilong hai ka tanyong. Na hareuem? Hana, jeuet. Keumbali seumanoe manyét, peugafan manyét, tanom manyét, jeuet tueng upah. Eh, sabab nyang wajéb ateueh ureuëng nyan. Ateueh ureuëng gampông nyan. Eh, nyang wajéb ateueh aneuëk ilée, meuninggai yah, aneuëk wajéb. Meuninggai aneuëk, yah ilée peubuet. Ha, inoe ka hana mungken meuninggai ureuëng chik geutanyoe, ta-eu ureuëng nyoe ulée titi deh. Ata kan geuyue seubayang kan beuna 40 droe nyang gét. Hah? 40 droe. Man ta-eu awak dayah. 40 droe wasi ureuëng chik. Treun beuet poh 11. Poh 11 meunyoe bak dayah, dayah tradisional, dayah salafiyah, kon dayah Wahabi, kon salafi jih. Nyan watée éh. Ka teuundang lé geutanyoe, teucok lé geutanyoe, seubayang manyét ureuëng chik geutanyoe. Ya, dum na teuganggu. Beudôh éh malam untuk rata-rata dayah poh 2 éh. Poh 1 memang ka beudôh. Ha, tajok seudeukah. Bék geulakée lé ureuëng nyan. Cuma meunyoe ulée titi masa na lôn nyan, ngon moto teuhah jak. Dudoe lôn nyang peugah. Hai. Bék neujak cok-cok lé ureuëng seumayang manyét ngon moto teuhah. Ulôn ureuëng uroe Rabu. Daerah Sibreh, meupikiran leumo laén, peujeuet laén leumo lam moto jih. Dipike lé gob. Sang-sang sangteut ureuëng seumayang manyét. Eh? Ngon leumo iba keunan u Sibreh, bék na cok lé. Lôn that maju ilong watée nyan jeuet. Watée ka lôn woe lôn keunoe lôn peudong dayah meurôh tulak cok nyoe meulike mulod ngon moto teuhah. Ka lôn jaweueb lé titi. Lacok moto nyan. Lacok nyoe. Jadi tu ka lheueh tu peugah awai, hanjeuet jak moto nyoe. Payah mita labi-labi lôn. Payah mita labi-labi. Ya, kembali kata nyoe, jeuet tueng upah. Leubeh-leubeh beuet bak kubu. Eh, 7 uroe, 7 malam. U blang han geureumpok jak. Hai tapike geutanyoe le padub 7 juta, maksud 10 juta. Tapi kon sidroe geubeuet teungku. 10 geubeuet. Cuma siminggu sinan. Eh, siminggu. Siminggu sinan sahoe jeuet jak. Cuma bék ya peugah nyan bisnis teungku, bék ka peugah ata nyan. Adak hana daya beuet bak kubu nyan, moto dalam beu cit. Igoe Fortuner, ini kan Fortuner cit eh. Hah? Na igoe Alphard, na cit teungku nyang Alphard. Hana geujak beuet bak kubu na jaga. Nyang bék ya peugah-peugah teungku, peue han geupeugah jeuet cit reunan ekonomi ka nyan, nyan bék kaprah. Bék peugah. Hai, ideungoe lé wajéh nyoe, ideungoe lé wajéh. Dipike meunyoe tanyan tapeutajam peugah kon ekonomi. Sebab cit geuyue beuet, ha? Beuet bak kubu, droe pih hanjeuet tabeuet. Ya. Droe pih han jeuet tabeuet. Ataupun jeuet tabeuet han teurimong beuet. Ilong meuninggai abon lôn lagèe nyan. Phon meuninggai minek ilong. Jadi kamoe ramé cuco-cuco mandum na murid. Mandum na murid. Ka keuh urusan murid laju. Malam nyoe murid lôn, malam singoh murid abang lôn, malam murid laén, mandum murid-murid sampai meuninggai mi lôn lagèe nyan, meuninggai abon lôn, beuet mandum. Ijak awak nyoe jak beuet. Bak ureueng chik geutanyoe. Hana payah upah, tapi keu hana mungken cit. Nyang péng keureukok kon tajok. Peue jih malaikat. Adak murid geutanyoe kan keu malaikat cit, kan na makan minum cit. Ha? Dah hana jiharab ilèe murid tu bak geutanyoe. Cuma geutanyoe beuna peurasaan. Ha? Geutanyoe beuna peurasaan. BLK nah, bèk likot. Ya, jadi jeuet taupah. Ha? Jeuet taupah, tapi leubeh göt bèk tatu'oh. Seubayang manyét seupôt tatu'oh. Ha, kan? Meunyoe na geujok, cok, bèk tulak-tulak. Bèk tulak-tulak. Ka geujok, cok, alhamdulillah. Ha. Meunyoe hana geujok, ha? Bèk sampai meuh hana muphom, bèk. Bèk keu tanya. Hana muphom rupanya. Bèk. Dan bèk amanah yue peugah bak gob, bèk. Ladôm keudroe ka hana geulakèe, bak gob geusah. Nyan sama cit Allah Taala neuteupeue geutanyoe nyan. Beutôi ilong, beutôi ka hana lôn peugah-peugah, ilong cit anti ilong. Peue meunasik haji, peue seumeubeuet nyang lakèe-lakèe péng lôn anti ilong. Dah hana lôn peunah lôn sindir bak gob. Nyoe lôn peugah, bèk hana muphom. Ha. Tapi meunyoe keu ureueng laén seumeubeuet, nyan lôn teujiek peugah. Beutôi soe seumeubeuet. Geujak rot lôn, geupeugah. Nyan teuh geuwoe neujok. Nyan teupeue geutan. Hana istilah tanggai limong bak ureueng nyan. Meunyoe geutanyoe PNS na tanggai limong, nyan sama. Tanggai limong, tanggai 25, tanggai 15 sama bak nyan. Ha? Apakah betul wanita, apa ya, montok? Ya, paham baca itu termasuk wanita yang subur dan banyak anak dalam Islam? Apakah bentuk badan wanita yang montok itu seperti bentuk badan artis yang bernama Wika Salim? Hana kuturi lôn nyoe. Jadi meunoe adanya. Ilong nyan hana muphom lôn. Hana muphom ilong bentuk wanita yang subur nyan hana muphom. Hana muphom secara jiôh that. Teuma geupeugah, ureueng inong nyang le aneuk geupeugah, ureueng inong kiieng lagèe empieng, lagèe ôn mè geupeugah. Gitar Itali lah. Kan? Keu montok ngon hana montok, le tiep montok-montok, tapi leumo eu. Kan? Na jih hana montok, tapi na aneuk. Geupeugah salah saboh tanda ureueng inong nyang subur nyang le aneuk miet, nyang keuieng lagèe ôn mè, nyang ureueng tuha peugah. Nyang beubuet nyang payah tanyong bak dokto bagian anak ataupun bagian kandungan. Ha, kan? Lagèe si inong nyoe ilong, hana lôn eu Wika Salim, hana lôn turi. Peue teuma lagak that jih. Ha? Lagak, tapi ada lagak that nyang iet cungong cit. Sama mandum geutanyoe. Ya? Tapi nyan geuyue mita ureueng inong bagi tanyoe ureueng agam. Geutanyoe ureueng agam neupeugah lé Rasulullah, neuyue mita peurumoh geutanyoe nyang le bijéh aneuk. Sebab Rasulullah neumeubangga-bangga uroe kiamat ngon nabi-nabi nyang laén, umat Rasulullah le. Ha. Apakah syarat untuk menjadi anggota MPU Kota Banda Aceh harus bisa memahami kitab kuning? Nyoe. Syarat menjadi anggota MPU nyan beujeuet baca kitab. Han keumah meunan-meunan lom. Ya? Kitab peue nyang geuyue baca lé MPU pusat, lé MPU Aceh. Tes baca kitab. Ha, kan? Bagaimana cara pria pendiam? Untuk mendapatkan seorang wanita. Sebab ketika berbicara atau duduk berdekatan serasa kaku dan gementar di hadapan wanita. Barang kecil urus sendiri. Ata nyoe pane na payah tapeugah. Na ureueng inong, ureueng agam inoe nyang ya keu ureueng inong? Nah, alhamdulillah, meunyoe na peurumpang lôn, lôn peurunoe, nyoe hana tapeugah lam umum. Meuseu na ureueng agam keuneuk meuturi ngon ureueng inong ya keu? Nyan payah, nyan hana peugah lam umum. Ha? Ha? Kadang brat that ya, tapi göt. Nyan meuseu na ureueng inong nyang galak keudroe, na ureueng agam galak keudroe, nyan tem maju nyang göt that. Göt. Ha? Ya, dah lom. Bagaimana jika suami jika marah dengan istri, memaki-maki istri dan keluarga istri, sehingga si istri agak malas melayani suami karena istri sakit hati kepada suami karena sifat demikian? Dan bagaimana hukum istri memberi uang kepada orang tuanya dengan gaji sendiri? Ha? Tanpa tahu suami. Yang pertama, meunoe. Linto kuat teumeunak, hana hak pasah, hanjeuet pasah. Peurumoh geutanyoe pih kuat ceumarot, hanjeuet tapasah. Dan hana göt lé geutanyoe ureueng agam. Antée tateunak peurumoh rot keu keuluwarga. Nyan ka mupat. Nyan ka mupat meuseu keu soe, keu mak jih. Nyan ka taupat mak tuan. Bèk, ya? Hanjeuet. Ya, nyang teumeunak-teumeunak. Nyan hanjeuet, tapi walaupun keunong teunak ureueng inong kiban masalah hak hubungan suami isteri, hanjeuet geutulak. Teutap payah jok. Hana geuseubayang linto, adak hana geuseubayang, hanjeuet jitulak. Walaupun deungoe-deungoe peugah lagèe taéh ngon bui, hai, sama tu pun masalah tu mah. Sama. Hana cara. Hana seubayang peurumoh tu, linto tu, hanjeuet tapasah. Hanjeuet pasah. Ka keuh. Ya. Kemudian, ureueng inong nyoe geubi ata pribadi geuh. Ada ata pribadi gobnyan. Ya. Nyan nyang leubeh göt malah nyang peugah beuseupeungeutahuan ureueng peurumoh cit. Beuseupeungeutahuan peurumoh cit. Meuseu meunoe, droeneuh nak mengajar na gaji. Nyan kon ata droen mantong. Barô jeuet nyang mengajar, barô jeuet teubiet u luwa rumoh, nyak meukat, idin suami. Meunyoe hana idin suami, ka hanjeuet. Sama dengan meusangkot. Usahakan bèk som-som. Beuteubuka geutanyoe untuk tajok sesuatu keu ureueng chik. Nyang laén ka jeuet teubuka ngon linto teuh. Laén ka abéh teubuka mandum, ata lagèe nyan hanjeuet teubuka. Beujeulaih-jeulaih aju. Dan geutanyoe sigaga takalon cit linto geutanyoe teutrok mak tuan, tageujok keu mak, keupadub geujok. Meunyoe dit taeu, tayue tamah lé geutanyoe. Dari Bireuen geujak. Tatu'oh lah ekonomi linto teuh. Ban taeu geuba breueh dua boh sak, geuba boh iték masen, geuba macam tu. Taeu na meudua juta yum. Meunyoe tabloe, meunyoe tajak u Ulam Barô. Ban taeu geujok péng lé linto teuh keu mak tuan 200. Kon jeuet tapeugah bak nyan, nyan kiban dum na jok. Geutamah lom. Beugeuteupeue cit lé mak tuan teuh. Ha, kan? Beulagèe nyan tanyoe. Nyang pemberian keu mak tuan teuh beugeutanyoe ikeue adak jeuet. Keu mak droe lagèe nyan cit. Beusama-sama lah. Bèk pilih kasih, tapi teuntang até nyan hai tanyan ni tanyoe. Untuk beusama lam até geutanyoe antara mak droe deungon mak tuan nyan hana mungkin. Nyan hana mungkin. Hah? Hana mungkin, nyan sifeuet até. Tapi lam tindakan geutanyoe beusama. Ha, geutanyoe ureueng agam pih, meunyoe aneuk ka jeuet tacok keu peurumoh teuh. Eh? Udeb bahagia, cuco-cuco teuh ka na. Pakon teuma mak tuan teuh hamé taeu? Eh? Pakon teuma ayah tuan teuh hamé taeu? Pakon teuma adik ipar teuh hamé taeu? Pakon teuma makcik mak tuan teuh hamé taeu? Beusama. Meunan cit lé geutanyoe ureueng inong. Ha, nyoe keu peureulée beusaléng na peungeurtian. Jadi, adak gaji droe teuh pih cit, nyan hanjeuet beurangkaho cit. Ha, leubeh-leubeh menyangkut nyang tareumpok nyang lam ikatan nikah geutanyoe, kecuali ata pusaka jih laén cerita. Eh? Na ureueng hibah keu geutanyoe. Eh? Na geutanyoe cit saboh cuco lé nèk geutanyoe, geuhibah aju umong. Gohlom tameunikah ka geubah, ka geuhibah umong nyan. Dari hasé umong nyan. Imu lé gob lumpu ya jok wasé keu geutanyoe ka. Nyan na laén bacut. Na lom. Apakah kita boleh, kita beranggapan bahwa saudara kandung laki-laki berubah setelah menikah karena sebelumnya bersikap normal kepada keluarganya, sedangkan tidak ada masalah dalam keluarga? Ini pertanyaan golom that lôn teupeue. Apakah boleh kita beranggapan bahwa saudara kandung laki-laki berubah setelah menikah karena sebelumnya bersikap normal kepada keluarganya, sedangkan tidak ada masalah dalam keluarga? Kiban phom? Apakah boleh kita beranggapan bahwa saudara kandung laki-laki berubah setelah menikah? Karena sebelumnya bersikap normal. Hai, kiban ka kejadian, kiban tanggap jika lagée nyan. Ilong nyoe maksud nyang detail hana tu'oh. Soe na muphom pertanyaan nyoe? Soe na muphom pertanyaan nyoe? Awai juga lemah ngon keluarga, kali menikah ka hana sajo friendly keluarga tu. Kan bak anggapan nyoe, bak beranggapan nyoe. Mungkin keu nyan maksud. Untung pernah. Kiban apa? Ci neupaham pertanyaan nyoe lé sa. Ha? Oh, payah nyan cit. Ha. Na laén. Ha. Kan nyoe ci yue tanyong laén lom. Kiban Kiban ayat dari surah Al-A'raf yang mengatakan Allah berada di Arasy. Mohon penjelasan. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Jadi, dalam Quran nyoe na ayat mutasyabihat. Na ayat muhkamat. Ayat muhkamat arti jih ka jeulaih. Sang-sang nyoe hana teupeugah, padahai nyan hana teupah mita péng nyoe. Eh? Nyoe kan rasa tu. Kan rasa. Ka rasa tu lagi. Ka rasa. Salah saboh yang membuat Islam nyoe mundur, su'u siyasatil umara fid din. Brok kebijakan politik pemerintah terhadap agama. Nyoe ka rasa. Eh? Pakon brok? Ureueng lam pemerintahan jih hana geuteupeue agama. Eh? Lembaga pengawasan yang mengawas pemerintah hana muphom agama cit kadang. Ilong hana setuju dengan, memang anggota dewan nyoe wakil geutanyoe. Tapi bèk ilèe peubutoh, undang ilèe. Hei ulama-ulama. Hei tokoh, hei ureueng IAIN, hei ureueng dayah, hei MPU, kiban tacok kesimpulan. Ya kan? Bèk mentang-mentang geutanyoe wakil rakyat tapeubutoh ju keudroe teuh. Bèk meunan. Ilong rakyat cit. Ilôn rakyat cit, ilôn ka hana setuju lagèe nyan ka? Ilôn hana setuju. Ilôn lôn preh-preh, meunyoe na acara demonstrasi ilôn jak. Tapi gaya seumeurôm. Nyoe seumeurôm bèk rôh lôn, ilôn nyoe seumeurôm jak marah keudéh, han tajak haji. Meuseu na ureueng nyoe menyampaikan aspirasi. Eh? Meunyoe bak lôn jak, lôn jak, lôn preh-preh, meunyoe na lôn jak. Iyue orasi, lôn orasi. Nyang jeulaih meunyoe bak lôn tanyong, pat keukurangan bank syariat peubeutôi, kon ngon peutamong ata laén. Meunyoe nyang tapeutamong nyan jika hana beutôi, peue tapeutamong? Hah? Peue tapeutamong? Cit ata hana beutôi konvensional nyoe cit hareuem. Ya? Ada MPU ka lagèe MUI ka lagèe nyan sipeudapat ka? Fatwa ka? Keupeue tapeutamong ata hareuem? Kana ata syariat, oh, syariat nyoe hana beutôi, tapeubeutôi. Kon watèe na tikoh lam rumoh geutanyoe, bu, tateuk rumoh-rumoh tamita krông laén kon. Tapeubeutôi. Kiban peubeutôi ulama ngon ileumèe geuh. Pemerintah ngon keukuatan. Laén bèrèh goe, pakon nyoe han bèrèh. Hah? Sebab bahaya that, Teungku. Sumber masalah maksiat mandum nyan bak makanan nyang geutanyoe pajoh. Dipeugah Rasulullah, "Man akala haraman asallah abahu sya." Soe nyang pajoh ata hareuem galak, han galak jih teutap maksiat keu Allah. "Wa man akala halalan ata'allah abahu sya." Soe nyang pajoh ata nyang haleue, galak han galak jih teudorong keupada taat keupada Allah. Meunyoe uroe nyoe neutanyong bak lôn pakon ekonomi geutanyoe lagèe nyoe, kana bank riba di Indonesia nyoe. Teumasok imbah geutanyoe Aceh nyoe. Masa hai tengok negara nyang mayoritas muslim di donya nyoe pemerintah han ék geulayani ekonomi umat Islam. Berarti pemerintah gagal. Hai nyan kana keuseumpatan kan? Nyoe kana goe bank-bank syariah. Peugah bacut, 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 bacut. Peugah. Ya Aceh kana undang, kana kanun itu nyoe. Reuloh lom maté kana. Nyoe ida pike. Nyoe kon karena lôn jeuet keutua PAS lôn peugah nyan. Ilôn hana peureulèe kampanye gohlom trok masa. Hah? Kon nyan lôn peugah. Kon karena kapasitas lôn ban keutua PAS teuga, kon ilôn ada jameun kon lagèe nyoe cit ilôn. Hana meurusan ilôn ngon PAS. Bak lôn meunyoe hana paih, teutap hana paih. Oh, ata hana paih, hana paih cit. Hana ilôn meunyoe ata hana paih, watèe ka lôn ka jeuet keutua PAS, nyang ka paih. Hana. Meunyoe nyang kon ilôn kon, meunyoe nyoe, nyoe lôn. Ya, kon teuma hana keukuatan. Hana keukuatan. Ka. Ya? Watèe hana keukuatan kiban geutanyoe, "Fa illam yastati'," atau, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." So, meunyoe takalon mungkar, geuyue cegah ngon jaroe. Han ék ngon jaroe. Jaroe nyoe keukuatan pemerintah. Pemerintah. Jaroe na jaroe hakiki, jaroe majazi. Jaroe hakiki ngon jaroe nyoe. Jaroe majazi keukuatan geutanyoe. Pemerintah. "Fa illam yastati' fa bilisani." Han ék geutanyoe ngon keukuatan, hana mungken talarang maksiat. Peugah. Bank konvensional nyan riba. Riba nyan dosa besar. Iran hana mampu neupeugah, geutanyoe pih hana mampu ngon babah. Hana sanggob, adak tapeugah pih ka lheueh meuseu ka nyan. "Fa illam yastati' fa biqalbi." Ha, sanggob ngon lisan, ka keuh ngon até. Nyang ata hana beutôi, teutap hana beutôi. Teutap hana beutôi. Ilôn seudeh, ilôn weueh, ilôn. Watèe kana syariat lagèe nyoe, geutanyoe hana lé mupakat, bagah-bagah teurimong ata laén. Tapeupiléh bak bansa Aceh, peue geupiléh keunoe, piléh keudeh. Kon meunan peumimpin nunggu. Peumimpin beurusaha seumaksimal mungkin rakyat geuh nyan bèk rôh lam buet-buet nyang neularang lé Allah. Nyan nyang peumimpin. Nyan nyang peumimpin. Nyang galak-galak jih sang-sang ka demokrasi that di nyoe. Ka luwah that wawasan. Ilôn ayo pike ente ka luwah wawasan. Ilôn meu luwah wawasan, ureueng ka luwah wawasan ka jeuet noe, ka jeuet keujih, sehingga wawasan geutanyoe ka luwah lagèe luwah blang. Ente luwah blang, lumo na sinan, asèe ciret na sinan, bui pungo na sinan. Meunyoe lagèe nyan cara luwah wawasan ikèe hana peureulèe luwah sareh. Hana peureulèe lôn luwah-luwah nyang model meunan. Inoe nyoe nyang kon, kon. Bahwa na kekurangan lam bang syariat. Beutôi. Beutôi. Han sanggob sidroe geuh. DPR han sanggob. Ajak tokoh. Du. Mudah-mudahan beugeutem du. Ha, tameulakèe bak Allah, beuneubi lé Allah keukuatan keu anggota, keu DPR geutanyoe, keu pemerintah Aceh untuk beusanggob geupeurbaiki, ha, bang syariat. Ya. Habéh, eh? Wah, dah. Kiban huköm tanyoe ureueng istri nyang meuhaid beusuci dikarenakan suami ka beunafsu, cuman ya, kiban huköm tanyoe ureueng istri nyang meuhaid beusuci dikarenakan. Meunyoe mantong meuhaid, adak tamanoe pih hanjeuet cit. Ureueng inong barô geumanoe that hana suci cit, nyoe mantong dalam keuadaan haid. Jadi, ureueng inong watèe ka putôh haid, miseue paleng le haid 15 uroe 15 malam. Ka trôk 15 uroe geumanoe. Ya. Lheueh manoe nyan barô jeuet hubungan suami istri. Meunyoe gohlom putôh haid, gobnyan biasa haid gobnyan 6 uroe. Ha, uroe keudua lé suami gobnyan ka peureulèe untuk jima. Geujak manoe ilèe, hanjeuet cit, nyan mantong geukira dalam keuadaan haid. Ya, ka? Hanjeuet ilèe nyan. Kiban, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn teumanyong tu, pakiban huköm jih apabila kaum muslim gobnyan dalam rumoh tangga geuh ureueng inong geuh kon agama Islam. Nah, gobnyan ya agama Islam, berarti laén agama. Nyan lôn tanyong peugah huköm. Ahli nyan, teumasok keuluwarga lôn cit, jih sidroe dalam keuluwarga jih inong iplueng. Sampai nyoe hai karab 2 buleuen hana meuho. Kareuna lakoe jih na jak tanyong bak-bak, ipeugah bak lôn teungku lé seubut, iyok kalon. Alias dukun mungkin. Jadi, lhèe droe dukun jak tanyong, lhèe macam dukun nyoe. Nyang saboh dukun, ipeugah kaum Malaysia lé beurangkat. Nah, kareuna peungaruh ngon-ngon jih. Jadi, sampai nyoe karab 2 buleuen, hana iwoe ureueng inong nyan keunoe rumoh, aneuk dua boh. Nah, aneuk barô dua boh. Jadi, nyang peureulèe lôn tanyong, pakiban huköm meunyoe ureueng inong ka iplueng itinggai lé lakoe, dan ka lakoe mantong sayang keu jih, bak takalon rumoh tangga pih mantong hana pernah karu nyang lôn kalon-kalon, kareuna lôn teumasok keuluwarga jih, barô dua boh aneuk. Tapi jih ka iplueng. Jadi, nyang keunyan dua boh peurtanyaan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang peurtama, geutanyoe ureueng agam Islam jeuet meukawen ngon kafé kitabiah, kafirah, ureueng inong nyang kafé kitabi. Berarti ngon Yahudi jeuet meukawen, ngon Nasrani jeuet meukawen. Tapi Yahudi yang berpegang kepada kitab Taurat ataupun Injil yang asli, yang neuteurimong lé Nabi Musa, yang neuteurimong lé Nabi Isa. Meunyoe nyang Nasrani lagèe nyoe, nyan kon lé kitab nyang asli. Meunyoe tareumpok kafé kitabi nyang beutôi-beutôi jih berpegang lagèe lam Taurat, lagèe lam Injil nyang hana diubah-ubah lom, nyan sah meunikah. Kafé kitabi. Kan? Na jalan berarti geutanyoe ureueng agam meukawen ngon kafé kitabi. Ureueng inong hana cara hanjeuet meukawen ngon agam kitabi. Hanjeuet. Ureueng inong linto gobnyan kafé, kafé kitabi hanjeuet. Ureueng agam peurumoh gobnyan kafé kitabi jeuet. Tapi syarat yang berpegang dengan Injil dan Taurat yang neuteurimong lé Nabi Isa. Hanjeuet nyang ata inoe. Nyang pat tarumpok tu. Nyang saboh. Nyang keudua, nyang plueng bunoe apa tanyong nyan cit nusyuz. Nyan nusyuz. Nyan nusyuz, nyang nyan hanjeuet jamak kasar, nyang peutama ilée. Nyang keudua, lagée tabaca kitab bunoe. Nyan, meunyoe hana geuwoe ilée geulakée idin bak linto, hana seuleusai tadi. Ha, wallahu a'lam. Wajéb tabaca. Na lom? Assalamualaikum, Gurée. Ya, salam. Gurée, ya, nyoe na pertanyaan. Bagaimana kita lihat calon pemimpin dekat dengan Allah, sedangkan jinoe bak media sosial hampir semua calon pemimpin dekati ulama demi suara rakyat umat Islam? Yang kedua, Gurée, peue syarat menjadi calon pemimpin menurut agama Islam? Nyang ketiga, Gurée, pakiban geukheun ureuëng inong soleha na geupeubeuet banmandum, tapi tidak rela suami poligami? Nyan Gurée, jaweueb ulôn siat, terima kasih. Peue keuh na teumasuk ureuëng nyang soleha, Gurée? Sekian, terima kasih, Gurée. Jadi, kiban cara taturi calon nyan toe ngon Allah, kan? Bak geutanyoe saban jih ka na aturan. Teuma aturan maén-maén. Syarat jeuet keu gubunur bak geutanyoe nyang peutama geutri lé, tri baca Quran. Kan? Nyan saboh. Ma meunyoe tanyong bak lôn kiban nyang ka-ka, meunyoe tanyong bak lôn nyang ka-ka itre, meunyoe watée awai keu Bang Tarmizi Karim bereh. Nyan bak ilée nyang tujoh gubunur meunyoe tanyong bak lôn, meutamong bak dayah lôn han lewat baca Quran. Nyang ka-ka beurukon, nyan hana teungoh ukeue. Bak ilée tu, meunyoe tanyong bak lôn, nyan kiban Quran jih ék sah, ék jeuet keu calon gubunur Aceh, bak ilée tu calon gubunur meunyoe tanyong bak lôn, tamong lam dayah lôn han lewat meunyoe Quran. Kan? Tatu'oh that itu kan hana tatu'oh kiban gob ngon Allah. Tapi aturan-aturan kan tapeugöt. Bék hanya beujeuet baca Quran. Ladôm pih baca Quran, beuquran droe, Quran gob hanjeuet. Nyan pih hék teuh. Eh? Padahai ka ituléh. Lagée ibu-ibu, antai arisan, beuet Yasin, "Wa ma liya la a'budul ladzi." Eh? Bék meunan. Peugöt aturan, meunyoe tanyong bak lôn, karena Aceh nyoe nanggroe syariat, calon gubunur Aceh beujeuet baca Quran, beujeuet bék baca, bék kitab Arab ilée, kitab Jawoe beujeuet. Kitab Jawoe nyang geutuléh lé ulama Aceh, kitab lapan meuseue baca. Eh? Deh, kiban keumampuan jih untuk menjadi khatib. Peureulée. Hah? Teuma ka hana soe peulaku dah nyoe. Ipeugah, nyan tapeugah tu ka hana calon gubunur nyoe. Iban hana. Cit na keudroe, kai meurunoe ureuëng. Hah? Meurunoe. Meunyoe syarat peumimpin lam Islam nyoe, sigohlom talantik gobnyan, gobnyan beuadil, salah saboh le syarat. Beuadil. Adil, ureuëng hana peubuet desya rayeuk, hana beukeukalan ngon desya ubeut. Salah saboh. Di sampéng beucarông, beunyoe, beujih na syarat. Beuadil. Adil, ureuëng nyang hana peubuet desya rayeuk, hana beukeukalan ngon desya ubeut. Tapi, apabila lheueh jeuet keu peumimpin, gobnyan ka pasék. Hanjeuet meuberontak cit. Nyan lam akidah geutanyoe Ahlussunnah Jamaah. Watée sigohlom jeuet keu peumimpin geutanyoe, gobnyan beutôi. Oh, lheueh jeuet keu peumimpin, meuhana teubeutôi, nyan hana pat peugah haba. Saban lagée ureuëng inong geutanyoe, meurumpok aneuëk dara geutanyoe, meurumpok linto brok akai. Hana pat peugah haba. Ha, nyan ka beda jih. Lagée nyan. Kemudian meunyoe taneuk peugah, jeuet tapeugah. Sehingga nyang jak-jak sikula pun geumeurunoe agama. Hana hanjeuet agama mantong. Tapeugah syarat di tanyoe. Meuseu na teungku galak gubernur nyan, galak bupati, syarat bu nyoe. Ilmu pemerintahan beujeuet keu. Maka na cit bupati teungku lom cit nyan. Barokon pakai jaridah, nyoe ka pakai dasi. Hai ka jeuet gubernur ka pakai dasi. Barokon ija nyoe. Lah tateupeue nyoe lom cit. Maka jih seubeuna jih geupeugah lé ureuëng tuha, nyang hana patôt bék tapeupatot. Bak gaki eunteuk bék taboh geunta. Nyang hana layak bék tapeulayak. Bak gaki supak bék taboh kaca. Taloh droe teuh. Nyoe tacalon droe teuh keu anggota dewan. Putai dewan. Muphom. Oke lah geutanyoe elektabilitas ya. Na kapasitas. Le jamaah teuh. Teupiléh geutanyoe. Jeuet teutrok keunan. Oke lah, geutanyoe teupiléh keu bupati. Lheueh jeuet keu bupati, tateupeue. Kadang geutanyoe bapak, meutuléh bapak, bapak, ituléh angka dua, bapak dua. Bapak dua. Ibu dua. Ka? Nyoe keu geutanyoe hana ngaca, nungku hana taloh rot, hana taloh rot kon bak ceureumen, bak panyöt seurungkeng taroh. Tapeugah teuka tumbon nungku. Nungku bak panyöt seurungkeng, idong mantong ubé raya, ubé sapai raya idong, hana taloh rot bak panyöt seurungkeng. Ilong lé ureuëng peugah nyoe tu ron ék gubernur. Ilong lôn soe nan ron lôn nungku. Lôn soe ron. Bék bicara ilée keu takdir Allah ilée. Lôn teupeue lôn, meuseu lôn jeuet keu gubernur Aceh, ka abéh Aceh. Hana bicara takdir. Hana teupeue lôn. Ya? Hana teupeue. Kan wilayah geutanyoe nyan. Nyoe kan ka over PD geutanyoe. Ka over PD. Keu leubeh nyoe urusan putra kesimpulan, bahkan galak ni keu anggota DPR, bahkan galak ron keu bupati, keu wali kota, gubernur. DPR bahkan na dana aspirasi. Na nyoe na jih. Bagi keu rakyat, teuta bagi keu rakyat, lé nyoe lagée ureuëng buet meulisan ngon guni. Le meukumat bak punggong guni meulisan ngon teuyup. Nyan keuh nyang tujuan. Eh? Nyan keuh. Padahai keuseumpatan geutanyoe Aceh untuk tapeucarông. Eh? Nyang jak sikula beumuphom agama. Eh? Nyang lam dayah peureulée beujeuet keu peumimpin, meurunoe ata sikula bacut. Mangka kana inoe. Kana ureuëng dayah nyang doktor, kan? Kana. Cuma inoe hana péng, hana tapiléh. Bijôk péng inoe. Meunyoe model barô tapiléh bijôk péng, nyoe keu geutanyoe nyang reuloh nanggroe. Kon gubernur nyan, kon anggota DPR nyan nyang reuloh nanggroe. Geutanyoe. Bah hana ijôk péng, ka hana tapiléh. Barô tapiléh jih bijôk péng. Cuma jih dum na kai peuteubiet. I gubernur nyan dum na ka abéh péng bagi gubernur, meunyoe hana geukorupsi ka hana iwoe. Sama deungon geutanyoe pu, sama-sama tareuloh nanggroe. Lé geutanyoe rakyat pih reuloh nanggroe, lé peumeurintah pih reuloh nanggroe. Cuma ilong sipu mantong. "Idza lam takun milhan yuslihu, falam takun dzubaban yufsidu." Meunyoe gata hai tapeugét droe teuh ibarat sira yang dapat mengawetkan makanan, jangan jadilah engkau ibarat lalat yang membusukkan makanan. Nyan mantong. Hai tapeugét nanggroe bék tareuloh. Ha? Hai tapeutheun bank syariat, bék tapeutamong bank kafé. Hai tapeubaiki, bék roh tanyoe. Bék roh tanyoe. Eh? Lagée nyan mantong jih. Putra siputra tanyoe. Oh, nyan hana salah. Nyan salah. Nyan salah. Dan salah-salah ureuëng inong jeuet keu murtad, Teungku. Watée geupeugah lé linto, "Hai peue beungéh gata, lam Quran kan jeuet." "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa," lam Quran, hana keu Quran, peue-peue Quran. Nyan jeuet keu masalah. Hanjeuet. Nyan kon saleh, teupat. Atra beda, saleh ngon teunggi-tinggi beda ini. Di ureueng geutanyoe pi bang geu teunggi-tinggi ka geupeuleueh ka oi, pike saleh. Ha, hanjeuet. Ureueng inong nyang salihah, taat kepada Allah, taat kepada suami. Ateueh nama nyang jeuet bak agama, hana beungéh. Teuma brat watée geuseumadu geutanyoe, kiban brat. Ha, tasaba-saba. Ha, wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa limasyayikhina wa liustazina wa lijaddina wa lijaddatina wa li'ammina wa li'ammatina, wa liakhwalina wa liakhawatina wa liman lahu haqqun alaina wa liman ahabbana wa ahsana ilaina, wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Allahumma iftah alaina abwabal ulumi wal fuhumi wa yansyur alaina min khazaini rahmatika birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Meunoe keuh pengajian geutanyoe. Walaupun ka lheueh lôn peugah bunoe, tameulakée bak Allah, mudah-mudahan beuteubuka até pemerintah Aceh dan DPR Aceh, masalah geuneuk revisi kanun nyoe beugeutinjau keumbali. Tameulakée bak Allah, bank syariat nyoe beubeujalan. Ha, kan? Ha, meunoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.